So guys, balik lagi sama gue Will Ghost di Cobain Kuliner Enak. Hari ini gue sebenarnya mau makan sate padang Ajo Ramon. Tapi Will tiba-tiba BM banget, dia mau makan es bubur sumsum. Itu salah satu cemilan, bukan cemilan ya, salah satu jenis es waktu gue kecil, Will kecil. Itu salah satu yang apa ya, yang menurut gue cukup favorit gitu. Dan tiba-tiba dia BM, gue juga jadi ke sugesti dan gue tiba-tiba juga pengen gitu. Dan sekarang gue udah ada di daerah kita udah ada di daerah ini Kemanggisan, tepatnya di depan toko Kemanggisan. Di situ tuh kalau kalian lihat ada beberapa kaki lima yang jualan. Salah satunya ada es podeng, iya es podeng bener. Tapi sebelahnya yang mau kita coba adalah bubur sumsum. Let's go. Nah ini nih guys, es bubur sumsum. Jadi dia kayak pakai sumsumnya terbuat dari kayak tepung beras gitu sih, sama pandan gitu, sama daun apa gitu biar hijau, daun suji kayaknya. Terus pakai gula aren, pakai cendil, pakai santan. Pak, ini namanya apa Pak? Lupa Pak. Yang merah itu pacar Cina. Oh, pacar Cina, iya. Yang hijau terbuat dari tepung beras bukan? Beras. Iya, tepung beras. Sama daun apa tuh Pak yang bikin hijau? Daun suji. Daun suji bener ya? Kalau pewanginya daun pandan. Daun pandan. Makan es biar batuk. Makan. Di situ teksturnya tuh seru banget ya. Ini teksturnya yang lembut gitu, wangi pandan. Ada kenyal-kenyalnya dari cendil ya kan. Terus ini juga kayak pacar Cina tapi disebutnya juga delima. Gula arennya ya, sama santannya ya kan, balance banget, manis, creamy, gurih, seger banget parah. Terus si Will juga BM, dia sampai beli siomay tuh, lihat. Dan gua BM mau beli gorengan nanti di sana. Dulu gue inget banget, gue suka jajan ini waktu gue kecil, main sama bocah-bocah akamsi. Dulu kalau gue inget ini harganya pertama kali gue beli 200 perak. Zaman gue kecil banget, umur kayak 8 tahun, 7 tahun. Terus jadi naik 1000, gope, terus 1000. Sekarang ini harganya kalau nggak salah ini 7000. Yang jelas di bawah ceban. Ini sih gokil banget nih, lembut banget parah. Dan ini hijaunya bukan dari pewarna guys ya. Ini pakai daun suji. Terus dia pakai perasa pandan. Wah. Gua mau beli gorengan dulu. Memang paling mantap ya makan es sama gorengan. Kalau mau batuk jangan nanggung-nanggung guys. Ini suara gue udah mau batuk ya. Masih hangat banget, garing banget. Sampai lagi nontonin. Jangan kemana-mana karena abis ini kita bakal lanjut makan sate Ajo Ramon. Tadi